Hi, my name is Marek Papke from the company Gerdon Design in Germany, and I am responsible for the stage design at this year's Nature One Festival. We are here on the Pydna missile base where Nature One Festival, Germany's most iconic electronic dance festival since 1995, takes place every year with around 60,000 visitors that come here to party with great acts on the floor such as Moguai, Paul van Dyk, Neelix, Topic and many more. For this main stage we started with the design work and all the planning in January this year, and the main concept that takes place in this stage is pyramids. So we have different kinds of pyramids that are all over the whole stage. We have smaller ones, bigger ones, ones with LED, and also above the crowd there's a huge pyramid, so that's definitely one of the main things in the design this year. Mein Name ist Benedikt Moser. In der Branche kennen mich die meisten als Bemo und ich bin hauptsächlich tätig als Lichtdesigner und Operator. Im Allgemeinen ist mir im Century Circus auf der Nature One wichtig, nicht zu verspielt zu werden. Wir arbeiten hier sehr wenig mit Dekorationen, sondern mehr mit Technik. One of the main goals of our design is definitely to impress the people. Nature One designs are really different to other festivals. On other festivals you always see like stage designs that are always like only on the stage. Here on Nature One we have floor setups every year, so we have lighting and video above the people, above the crowd partying, and this makes it like really a club feeling to everyone, which makes it really special and is always impressing all the guests and visitors. Im Vergleich zu anderen Konzerten haben wir hier bei der Nature One ja insgesamt 12 Stunden Show. Das macht es natürlich, was die Abwechslung angeht, schon etwas schwieriger. Allerdings durch die Anordnung der Lampen, durch die Auswahl der Lampentypen und das gesamte Konzept ergibt sich schon unheimlich viel Variationsmöglichkeit. Und den Rest macht dann ja letztendlich das Operating. The show and open airflow goes on for 14 hours on Saturday, so this is quite a long time for also our operators and the desks. So we are trying to set up our design as versatile as possible and also the programming as versatile as possible to provide like an ever-changing experience to the visitors throughout the whole evening. Wir haben schon in den letzten Jahren sehr positive Erfahrungen mit den Lampen von Cameo gemacht. Deswegen habe ich mich auch dieses Jahr wieder für Cameo-Lampen entschieden. Wir haben zum Beispiel über 100 Cameo Azor B1 Beamlampen im Dach. Damit zeichne ich ja vor allem die geraden Linien des Rigs nach, um wirklich die gesamte Tiefe des Zeltes zur Geltung zu bringen. Wir haben dann in einer zweiten Höhenebene nochmal Spots gedroppt. Da sind über 40 Cameo Azor S2 im Einsatz. Bei denen war mir ein großer Zoom-Bereich sehr wichtig, sodass ich wirklich auch aus der niedrigen Position einmal die gesamte Breite erreichen kann oder auch punktuell arbeiten kann. Und im Weiteren haben wir auch einige W600 und W600 SMD als Strobes im Einsatz. The weather at Nature One Festival can be quite challenging. That's why we are speccing IP fixtures for a long time now, and this year our choice fell on the OTOS H5 and B5, whereas the OTOS H5 is our main fixture with around 150 units throughout the rig. And we are really happy with it. We use it for beam effects, spot effects with gobos, and also as a washer. It's basically all over the whole design, and we are really happy with how it works out. Also with the weather resistance. It was raining the whole day for the last couple of days, and all the fixtures are working. It looks really good in the air, and we are really happy with it.